Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Tengat rabi ka manin asing mangpat, Arnold. Sa dino manan tinagapwam. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na nakiti ka nagta mabisina. Arnold. Agunay ka na! Mabisina kon. Sige. Sumaruno kang harot iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inakpay bait agpalas. Aday ta, mangankan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang ka napudot pan. Naimas ah. Arnold. Ala, panawan nak pwede pa eh. Arnold. Di ka nagsaupay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to, inton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasalita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold. Aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan tida ka sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi ka pa'y. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige Petra, labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanun gayam, agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos, talabaam tadaster mo, tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manungaal daw. Anya? Sige, inakon Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas tatirupam. Kaslag parparikot kamat. Umay kakadi agpatulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Ay, sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang timakaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kayat ko akasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagipkan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wan nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos, asapay lako mata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mare. Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay. Kaslang amin nariribok ti panunot na Siguro mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga agaw-awid? Anya? Kasano nga mom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Ay, di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, tapay. Kaano pa'y anakita anak isarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asikati kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamot makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akaslawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ron ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti ininto narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsika, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto tamannugal kan bartakmet nila kay mo. Ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo lano asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di kukwamton ti umapapal, inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bindisyonan na tayo ti Diyos. Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout mo ni Arnold. Amangan pa kindi, no imunan ijay. Naimbag lang ang nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hanggang sayang. Saan taan na alat iwalit na? Sana bale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Addan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit kaan? Sikat ti makamuno agawit ka. Masyak, di tuyak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tanga trabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakaasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayong kuma iti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't kong agbalba niyo ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak namin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang. Apay, anya ti mapaspasamak kan ka? Awan, tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Adda ka di parikot mo. Apay adi mo ibaga. Awan, tatang. Ay, sikaman lang ang timakaam mo. Ay, gayam. Adda inyag ko na luum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman naktatang.
Impan kaw ni Jay kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kanag iti anak ta. Di mo awatan? Saan? Jakon awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo da ito ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo ti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idjamon ti dakas at trabaho. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta, saan laan? Kasto ti may parbeng kadag iti kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y kanas nga gawin iti balay. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. 10,000 pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Day tangarod ti kanayon ko nga ibagbagakan kwa na. Ngam saan adumngan. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Isu nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong niyo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up, daytoy. Di ka guna itid dakas na di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok iti sikagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas, kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day Jay ang babae. Anong piso? Dakil agatan tilinaon ti walid na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nakitak day Jay ang babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdek. Makitak, adum saag iti kotse ang nagpintas. Isu ako nak, abak nang day Jay ang babae. Nabak nang? Apay di agar kala ti paglunganan ng agawit. Apay magmagnaw rin nasibngitan? Ay, nalabait. Mapanagsalad iti paglugahanan na. Nga oray magna iti nasipnget? Nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas kamet. Puwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata atao? Wan mata. Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone, kat pagbingayan ta. Ti kwarta, 10,000 amin. Pagbingayan ta mudlaan. Uy, ayos. Ay, walgayan. Inton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni Sentro. Ijay ta ka din ag-hold up? Agpaliw tayo iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktimaan. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige. Ala, agkita tantulatan iti hideout. Sige, inakon iti dadya banda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktimaan mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adumngag daytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo ta nagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog na ito'y. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela nga giina. Iti dayta agundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapanakon iti dayjay abanda. Akita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rudan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktiman mi. Nalakalang ay taray dagiti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito'y ti asawak. Sa dino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga tati nakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawag ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw kung nagiti ampaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Ay, nakita nga masilig ni bakat ko. Isolim mikli kak adagos pare. Isugaya marimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmatan. Ala, intan. Iti asilig ti bangko ti papananta. May mayat pa'y Sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasam? Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kay mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idi inasitgak. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare. Wino? Iliw mula day ta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. Mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod tasimrek dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay. Anya ti amutan.
Nga amangan no nilakay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Adda plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nilakay mo. Isuan na pan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawidan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't tantimisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dyan senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas ah. Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak anag na. Nasiriban na tati may salayang alakay. Huwag nga rod. Nasiglat ngamin. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayong lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguron iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. Dejay, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige ti mangitaray. Kat aglayon kan ijahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kaya gay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo dita asidag kaw. Agtugtugaw kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa ka bulsek babaraw. Sa anak ka makapagtrabaho para itibagay. Gaputa bulsek ka. Nakayaw, tanapigsa, kad makakita kayo. Rumbang agtrabaho kayo para itipagsayaatan yaw. Diya po Diyos, saan na bulsek? Makit-kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayo. Ken amin nga aramidin tayo ket makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kao. Supapakan na kaitaw, takin asyandak. Ngamno takawandak, ket amoyo lagaruday nakasto iti kasasaan ko. Siguradaw, asapliten na kayaw. Ne, anya ka diti bagbagayo, tata. May saa ka bulsak, nga makita kayaw. Mandipdot kayaw, kaya nagtatakaw kayaw. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa, ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garawyaw anak atugaw iti asideg kaw. Pare Mario, tapno di kayag basol. Siyay, ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko atalo ribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko laangan kada kayo. Anya? Mabit laang ta alaag iti bagkaw. Sanan? Mario, Intan. Intan? Nanggagmuti ko na ka. Intan! Anya kamatan Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghuldap ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo di alakay.
At damon gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumagdang ka man. Inta ni palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. Adda pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastarad. Mangkita ta iti balay asar kenta inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyamanak, madam. Inton Sabado, umay kanto manin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno adda igatang mo iti bagas kan si daan nyo. Ay na, agyamanak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam ta umay ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kandi talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam itilimos. Anya? Wala, ingka ikan itilimos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunakmet. Sige, pumasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Ang naghaw tiya si tagiyaw. Kita mo kada kayo, dayta. Kasano ko mga mom, tata? Ambok. Ay, kumusta kayon? Ako namitay nga ikandak itilimos. Agam sanain. Agawid kayo iti pamilya ayaw. Kasapulan da kayo. Anya? Urno senyo ti biyagyaw babarok. Agbalbaliw kayo. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapo iti basbasul tayo at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasobadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyagyaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laeng kada tayaw. Tata. Magbalbaliw tayaw. Kahit surutan tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagaan dagiti managdakdakais. Anya? Tata. Ngaraod, kas panang supapak tayo iti kinapatag tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayon na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay tumakimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat ti
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimag. Sipod simmang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbaga jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ako e palay. Sika, di ka kadi agawid? Di mo pa sinumbatan ti saludsud ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano? At damot 20,000. Kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga yamon ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga Rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka diyan nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga da kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangaganyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan dagita ka aruba. Apay nga Rod, atunggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartaken ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang iti store ni Medring. Nasauna kanyak data. Kuwata. Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diya ka muna nang, tatang. Amangan pa'y kit din no adda ita ni diya pagbalutan. Pagbaludan? Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Gaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nag-awawid? Diyos ko, saan naklata ang mauma ang mga daw-dawat iti kaasiyo kini Arnold? Asapay kumatagbalbaliwan. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo ti rin. Ni Arnold! Agbalbaliw ngatan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta o itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagaw-awin. Diyos ko. Sa anak lata ang mauma ang mga daw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha?
Adag tok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri daw. Ha? Ni Arnold. Inak ilukat dito. Arnold. Wen, siya. Umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka. Tagsaan mo tamangan. Sige. Apay akas tatilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapod na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige, mangantan. Tama bisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan? Naamiris ko husto ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken naliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Adot imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko husto dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo iti langit. Arnold. Isong ita. Padasak ti agbalbalaw bakit? Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakit? Ala, kumay ka na maturog tan. Rabi iyo na yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papanan ti panagsangit mo. Gapo iti ragsak ko. Naragsak ako na gapo tang nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasaya at madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo bayat ipanagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwaom idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw. Rimwarda kan ni Tatang, Lola. Tatang kunam? Wan, Lola. Simbangpet ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umad-adayo kan ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya kan natang. Ay. Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. Sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. Nukasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaam mo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gaputa mamatiak, adikan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung ti agbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak ka matlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidak, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasaya at tasimangpot kayon. Arnold, nasaya at mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan apumanaw pa'y ni Arnold, nanang? Nasaya at mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale, tada kayon. Sige, nanang. Kadagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardang tan ti madi a trabaho ta? Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom? Uwan, barang kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa'y dito'y? No kasta, si kagayam tigayam ni Arnold. Uwan, madam, siyak. Kat kayat ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awat parikot iti dayta. Kaya Diyos, awan, awatan nyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan dito'y. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Lupay kasta, nasaya at mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Nanang, ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasaya at nga ron, ano kasta? Sapay kuma, tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuakla ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale ta nagbalbaliwan. Sapay ko magaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam. Si dadaan kami adumag, madam. Ti panagaramid yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak-amon nyo ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti naununag pa'y akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Diyos. Kasano dayta, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinnag iti agnanayon arigat kan tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysa iti Diyos. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na ti rag-o iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadama. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardin da. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasan ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige Kasi mo da jala kay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Ne, anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko nam ngagpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wen bakit? Agrubotan, tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano, masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Iso day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. Sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata, naimbag, tan nakita da ka. Sa pulan da ka kumatata, kalpasan ti misa. Dakayat da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Gamduita, umunag tayo pa'y. Tayo tayo agkararag, sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita ka kompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito yung parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasaya ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't, madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat. Awanda dito'y. Adada iji Manila, madam. Asawa? Kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan api musay. Babae, dagiti anak ko. Hindi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw? Dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda kasto iti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Dinaskaan, ket nasayaat ko matibiyagda. Sige, Kabsat. Kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga aggayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Gantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold. Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo dayta. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta. Inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayo tukan ko na. Wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang paliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman ak matkan ka bakit? Gaputan na singpet, kananos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panang ikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputan nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako nana. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.